puila no chini media no hambai yapharo. Chwng tini Khowai saktham nogo chwng phaijakha. Tamni hinmale chwng ang khoroksa Tipra Mothani adong Asrambari Halhalini wngwi ani bumung hwnkhe Trithip Debbarma. Tei ani logi tongo chini Poschim Chamosorani Vice Chairman Manav Debbarma. Tei logi tongo chini takhuk Niren Debbarmani bini bwsla okra. Chwng tini Khowai saktham nogo chwng phaima karon khe abono chini takhuk Niren Debbarma bini sak suri belai khe hamya. Bo paralysis nongjak, bini yak yasa, yakung yasa kisa phano lori maya. Aboni bagwi chwng khwnaui, chwng chini bwkharok tongthai, aboni bagwi chwng bono kwrwini bisingtwi, chwng chini bubagrani bisingtwi khe chwng bono kisa chubana hinwi phaijakha. Tei bono chwng bisi kwbang rimi phano rang puisa kisa misa rilaikha. Tei sana muchungma hwnkha khe bwskango bono je chubai mannairok, je kha gwnang, maya gwnangrok bono chubana bagwi chwng koijago, bini sak sorirok teibo kaham khe treatment khaimana bagwi chwng bono chubai mankhe belai khe hamnai. Abo hai hinwi chwng chini lukurokno kokma wngo. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai.